Bodolni kerangno shubai samongklaimani bagwi paithago Bodolni Tikhlaijakha IPF tini haste tangphang Aghore Debbarma tamni bagwi bono Bodolni Tikhlaijakha abono tui krak sal horo kaisa kokthum panda khlai koktuma thumnai rokno srai Saowi Khona Rwkha IPF tini AGS Bidhan Debbarma tei IPF tini AGS Advocate Debbarma Lai thangnai kisashuk sal romboi Bidhan Sabha Chongmario thansake kwthawai batailainani bagwi koklam slaioi tongmani IPF ti tei Tripura motha fiaba koklam pandao slaimani joto koknono fataro phaioli khaioi tongmani koktoma IPF tini haste tangphang Aghore Debbarma aboni logi Bodolni kerongno subaioi dal bidal samung khlaimani koksil samung aboni bagwi paithago Bodolni kerongno subaioi samung khlaimani majrao Bodolni Tikhlaijakha IPF tini haste tangphang Aghore Debbarma Tamoni bagwi bono Bodolni Tikhlaijakha abono tui krak sal horo kaisa kokthum panda khlaioi koktoma thumnai rongno srai Saowi Khona Rwkha IPF tini AGS Bidhan Debbarma tai IPF tini AGS Advocate Debbarma abo haikeno IPF tini adong tei hasteni lukurongno tatal kok sawai femlognani chai dogoi tongo Aghore Debbarma hene koksil samung tisakha IPF tini AGS Bidhan Debbarma Chini ni fresh meat ni kok botama hangke sini khorsa senior leader suspended borongna Aghore Debbarma bono sung tangai suspend ma khaika abono tui sung kisisa brief khainai sung jotoni sibo sini Aghore bo khorsa Tripura ni kasam leader bono sung thanai July mas bukhago bo sini party wahina hai join khai PP kha abuni yaglo sung bono boromni yasakha isudin pore angkaino bono sung sini party ni general secretary organization bono snamjakha abuni isudin pore bono sung soson mane sini National Federation for New State kaisa platform aboni bo vice chairman bono snamjakha ke sung bono jepurun sim bo phaikya bono sung borom ruino bono sung samo tangai tongo phia o kisudin somoyo koyekta dino bini je samung humung nukmani sini party ni bagui anti parties activities am hai nukjakha jemon kaisa party o jekono samung tangnani jekono party bai malainani jekono any activities party ni consent party ni executive body party ni president ni consent sara jekono party ni samung tangi me asangabo jotono saimano pia kisudin koyekdino sung bono nukha je sini party o kono consent sara no party no jana gyaoino bo bibhinno jagao bibhinno party bai thangi malaikha jemon kantapuri rogo toma party bai thangi bo malaikha abuni agulo Delhi thangai Singapore National Federation for New State thanai December mas ni 14-15 sini Delhi ni jonta montrobo 2 din ni program tongmani ajaga bo attend khailia phia bo alada babe ko borok khorokam thangai sini IPF ni ngai borok alada babe memorandum submit khaimani abo sung parman mankha othoso abo sini party saimi asam bapro nangmani sini jeta National Federation for New State ni je program ni ngi bo sini sung submit khaika memorandum submit khaika othoso ajaga bokri kintu bo alada babe samung tang tongo othoso sini party sung saimi koktoma thumnai rongno ringoi IPF ti bodol Tripura motha bai thansa ongnani naya eba IPF ti o Tripura len shanai korikha hinai Aghore Debbarma samani koknobo bebangno tatal hinai shakha IPF tini AGS Bidhan Debbarma Raja Khoraguli nishimi krishanuni kokthum Chini Khorang